Hi, I'm Edison, and my ideal first date is the first date of the year because that's when everything is new and hopeful. Hi, my name's Topher, and my ideal date is April 25th because it's not too hot, it's not too cold. All you need is a light jacket. Hi, I'm DC, and my ideal first date is me at home watching a movie with popcorn by myself. Welcome to Femmes React. We're here to watch 23.5 episode 9, and we're here joined by Topher again. Last episode, they had all collected under the stars to watch the meteor shower in which the teacher, Bam Bam, was like, hey, come here, make a wish, you'll be together, etc. And everyone paired off, and it was cute, except for Mawin. They kissed. There was a kiss. There was 3 kisses, and yeah, things are going great. But then now in the preview, there might be an exchange situation, so I guess that's the plot line for this episode. Yeah. Okay, let's get to it. Oh, and anyone want to say sorry? Are you just? We're just here, just like as window dressing. Would the window dressing like to say anything? It's like I am enjoying this. However, Sun was sneakily getting on my nerves. She was like, "I need you to make a move on me," and then every time Ansa was trying to make a move, so I was like, "I gotta do this. I gotta go do this. I gotta go do this. No, I'm gonna go do this." Brought her over to her house. Playing games. It was like, no, I gotta do this. I gotta do this. Speak what you want, and that's good. I like that open communication. But if I'm doing what you want me to do, and it's already hard for Ansa to do that, like her being herself and doing this. It was a little bit easier for her when she was Earth, even though, it wasn't, but she was hiding behind something and she was more confident. Now she's doing it without anything else, and it was a little bit more work for her to do it. I just feel like, but it's still cute. Alien, she's still my girl. I see that she's breaking down and letting Luna into her spaceship. Let's call her spaceship. But I just don't want the character to like do a whole 360 and then all of a sudden, like, that wasn't the real me. Like, I think it's okay to be weird, and just be different. I agree. You want to talk about your boy Marlon? I mean, it's unfortunate that he is being cast to the wayside like this. At this point, I don't see a successful relationship with him in 10 unless they're going to do the my school president treatment that they did before. They're like, oh, surprise, they're in a relationship, episode 12. At this point, I see more of a relationship developing with him and Tom. I don't know how I feel about that just yet. I just want Marlon to get something. Give my baby some kind of love. But we'll see. สวยนะคะ โลกเอียงเหรอก็องศามันได้ เอียงบ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะ แค่องศาเป็นตัวของตัวเองแบบที่องศาเป็นอยู่ตอนเนี้ยแค่นี้เราก็อยากจูบองศาแล้ว This kiss was everything. ซันอยากหลับหรือยังเราจะได้กลับ ยังอ่ะเรายังไม่ง่วงเลยแล้วก็ไม่อยากให้องศากลับด้วย ทำไมวันนี้นอนดึกจังปกติเวลานี้ซันก็เข้านอนแล้วนะ Are they in the same room? No, it's through text. It's there. สงสัยวันนี้มีความสุข I was about to say they finally did it. And now they're It's definitely their imagination. แต่มันดึกแล้วนะ งั้นองศาเล่านิทานให้เราฟังสิ นิทานอะไรอ่ะ Right? เล่าไม่เป็น Right? งั้นเล่าอะไรก็ได้ที่องศาอยากเล่า งั้นเราขอเล่าเรื่องโลกได้ไหม ได้สิ No, he's gone. สมกับเป็นองศาจริงๆ ซันรู้ไหมว่าทำไมแกนโลกของเราถึงเอียง
ทำไมอ่ะ จริงๆแล้วเคยมีสมมติฐานว่า โลกของเราไม่ได้เอียงตั้งแต่แรก แต่มันเคยตั้งตรงมาก่อน จริงเหรอ เมื่อนานมาแล้ว มีดาวเคราะห์โบราณ ชื่อว่าเทียพุ่งชนโลก ตุ้ม จากแกนโลกที่เคยตั้งตรง ก็เอียงไป 23.5 องศา ส่วนเศษที่แตกของโลก ก็กลายเป็นดวงจันทร์ที่โคจรรอบโลก Oh, I did not know this. ฟังแล้วก็ดู สงสารโลกเหมือนกันนะ แต่มันก็มีข้อดีอยู่นะ เพราะการที่แกนโลกมันเอียงทำให้วันหนึ่งเรามี 24 ชั่วโมง แต่ถ้าแกนโลกมันตรง เราอาจจะมีแค่ 8 ชั่วโมงต่อวัน จริงเหรอ Huh? What? แล้วถ้ามันมี 8 ชั่วโมงต่อวันจริงๆ เราว่ามันน้อยไป เราไม่ It's ค่อยเคย definitely เข้า not ใจ enough. ทำไมอ่ะ But we just sleep every third day. I'm so confused. เพราะถ้ามันมีแค่ 8 ชั่วโมง เราก็จะมีเวลาอยู่กับซันน้อยลงมาก But it's the same time. It's like a kilo of feathers and a kilo. Okay. งั้นก็ต้องขอบคุณแกนโลกที่มันเอียง เพราะเราจะได้อยู่ด้วยกันนาน I mean, it's the same amount, but There's this experiment. Well, I'll get into this. Wait, they are sleeping over. I lied. What? Yes, they finally got to do what they've been doing on like. ๆ องศาเคยคิดไหมอ่ะ ว่าเรียนจบไปแล้วองศาอยากเป็นอะไร ๆ เราอยากเป็นสัตวแพทย์อะ จริงเหรอ ทำไมอ่ะ ก็เรารักสัตว์ แล้วเราก็อยากดูแลพวกมัน เหมือนกับที่เราชอบดูแลลาเต้ไง Really? I think Latte takes care of you. องศาเคยได้ยินป่ะ เขาว่ากันว่าสัตว์เลี้ยงกับเจ้าของอ่ะ จะหน้าคล้ายกัน you call me a ดู dog? สิ องศากับลาเต้อะหน้าเหมือนกันเลย อ้าว Get the fuck out of my house. เราเรียกสัตว์เหรอ แล้วไม่เหมือนกันไหมดูสิ น่ารักเหมือนกันเลย ไม่ You know what? This is a great relationship until ลาเต้น่ารักกว่า You don't get out of my damn bed. แล้วโตขึ้นซันอยากทำอะไรเหรอ เราอยากเที่ยวอ่ะ เที่ยวอย่างเดียวเหรอ เราอยากออกไปดูโลก ถ้าเป็นไปได้นะ เราอยากขับพี่ซันนี่เที่ยวรอบโลกเลย ก่อนที่เราจะต้องกลับมาดูแลธุรกิจที่บ้านต่อ ถึงเวลานั้นนะ เราคงไม่ค่อยมีเวลาเที่ยวเท่าไหร่อ่ะ โห นี่ซันวางแผนไว้หมดแล้วเหรอ I like วาง this แผนอนาคต OST. ไว้ก็ไม่เสียหายนะ นี่เราก็แพลนไว้ว่าช่วงซัมเมอร์อะเราอยากไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกา องศาอยากไปกับเราไหม Yes, I do. ไม่รู้สิ แต่เราต้องถามพ่อกับแม่ก่อนอะแต่เราคิดว่าพ่อกับแม่คงไม่อยากให้เราห่างไปไหนไกล เพราะเรากับพ่อเพิ่งย้ายมาอยู่กรุงเทพ แล้วเพิ่งได้อยู่แบบพร้อมหน้าพร้อมตากันเอง ไหนจะลาเต้อีก เราเป็นห่วงมันอะ แล้วถ้าเราไปคนเดียว องศาไม่เป็นห่วงเราบ้างเหรอ เป็นห่วงแต่ลาเต้เลยว่างั้น Oh, let's not play this game. อย่าบอกนะ ว่าหึงหมา ก็คือหมาที่ชื่อองศานั่นแหละ What? Nothing? Call me a dog twice in my own bed? ลาเต้ไม่ช่วยหรอกลาเต้อยู่ฝั่งเราไม่มาจะมาจีมาดิอย่าจะจะอย่าหยุดนะหยุดนะหยุดจะจีแล้ว นี่แหละยอมไม่ยอมยอมไม่ยอม ไม่เหรอย อมไม่ยอมแกบอกแล้วใช่ไหม องศาหยุด Aww. It's
cute. I love it. It's 7:30 in the morning, probably too early for all the screaming and yelling, but it's cute. Yeah, we would know later in the morning. อยากให้อย่าไปใกล้ชิดให้ใจมันวุ่นวาย I was saying just currently there was an experiment in which people were in a cave and without any sunlight or anything like that, and some of them they developed different sleeping schedules. Like some of them were like ended up like 2 days. They were like up for 2 days and then slept. And so your body eventually starts regulating whatever's going around. But it may be longer than the 8 hours and stuff like that. ที่เข้ามาดึงดูดเข้ามาทำให้ใจเต้นรัวลองฉันเป็นโลกของเธอบ้างได้ไหมให้เราได้รักกัน It was sunny. Chase the sun all around the world. ช่วงที่พ่อกับแม่ไปภูเก็ตใครอยากกินอะไรก็สั่งร้านลุงเปียกเอานะ Yum. เดี๋ยวแม่กลับมาจ่ายทีเดียว Yum. No, Alphas did. I don't. เราเองมนุษย์พี่ What? What? Does she not eat normal food? Why is everyone... She talked to normal. โอเคเอลินแกทำอะไรอ่ะ บริการจากใจ แกทำไมอ่ะแกโอเคปะ เอลินแกไม่สบายปะ มนุษย์พี่บอกว่าให้เอเลี่ยนมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ ให้เริ่มจากครอบครัว She tried. เราก็ไม่รู้เหมือนกันนี่เพิ่งเห็นเอลินเป็นครั้งแรก จริง จิ้ม อ๋อจิ้ม You trying? Why y'all acting? Man. องศาฟังดีใจอะดิที่ได้เจอเราอะ ดีใจสิก็แฟนเรามาหา เขินอะเวลาองศาเรียกเราว่าแฟน เขินเหมือนกัน แล้ววันนี้คุณแฟนอยากไปไหนคะ ไม่รู้เหมือนกันอะ หรือว่าคุณแฟนมีอะไรที่อยากทำไหม อะไรที่อยากทำเราอยากขี่มอเตอร์ไซค์อะ ได้ดิ เดี๋ยวเราพาขี่รถเล่น ไม่ใช่หมายถึง เราอยากขี่มอเตอร์ไซค์เป็นอะ ทำไมอยู่ๆองศาถึงอยากขี่มอเตอร์ไซค์อะ ก็ปกติเราซ้อนท้ายซันตลอดเลย เราอยากขี่มอเตอร์ไซค์เป็น จะได้ให้ซันซ้อนท้ายเราบ้าง Hey, you know, hey. Sometimes you're a passenger and sometimes you're the driver, so... มันยากไหมอะ จริงๆ That's ถ้า how เกิด relationships ว่า work. ปั่นจักรยานเป็นอะก็น่าจะขี่ได้นะ องศาปั่นจักรยานเป็นไหม He said, "We ain't gonna start on my motorcycle." I have names on my motorcycle. Sunny. เดี๋ยวเราสอน Go put some shoes on. อ๋อ Yeah.
องศาอย่าเก่งแขนแบบนี้ มันจะคุมแขนยากฟ้าเอาใหม่1 2 3ไปช้าๆนะ Oh, you definitely not getting on Sunny. องศา Oh no. องศาเป็นไรไหมเจ็บตรงไหนเปล่า เราไม่เป็นไร ค่อยๆลุกค่อยๆลุกโอ้ย นี่ขนาดจักรยานยังปั่นไม่ได้เลย ไม่ต้องหวาน I mean, it was your first attempt. เอานะค่อยๆฝึก เราฝึกตั้งหลายวีคแน่กว่าจะปั่นได้ นี่ซันเริ่มปั่นจักรยานตอนอายุเท่าไหร่อะ This music is cute. It's like I'm playing Final 7. Fantasy. 4 ขวบ Oh. ทางเราไม่มีทางปั่นจักรยานได้หรอก Some people just learn late in life. It's okay. It's true. Hey, There was Omar. one friend who I had to teach how to ride a bicycle. She was like 20 some odd years old. She'd never ridden a bicycle before. ขอหน่อย And I'm 18 and I don't know how to ride a bike, so it's fine. ขาปั่นได้แล้ว Where did we find all these bicycles? ถ้าไม่มีซันเราก็ปั่นไม่ได้อะ Tandem bike built with two. ดีเล่า Is there like a bike Yeah. rental shop here? องศาจะได้ขาดเราไม่ได้ไง Next is gonna be on that old tiny bike with the big wheels in her front. จริงปะ จริงสิ ไปให้อาหารปลากัน Oh, infallible foundation. Placement. Come on. 24 hour. Oh, that's cute. You've got a mirror and you've got a little a little whatever that thing is. Oh, look at Alien trying. She's trying. Girl, you do not need that. You are beautiful. Not the same เอลิน that. ทำอะไรน่ะ เอลิน I thought she was usually wearing มาเลย makeup. เพื่อนมาทำอะไรที่นี่ Anyways. เราสิต้องถามแก So she wakes up that flawless. Right? มาหาเอเลี่ยน เอเลี่ยนในสวนเนี่ยนะ มาหาเอเลี่ยน แล้วทำไมต้องทาแป้งอะ To protect my skin from the sun. Right. ก็ต้องเตรียมตัวสิอากาศมันร้อน Right? หน้ามัน ก็ต้องทาแป้ง น้ำเขียวโซดามา Mm-hmm. เอ้า องศาซันแหนไหนบอกว่ามาหาเอเลี่ยนไง เอลิน เอเลี่ยนอะไรเหรอซัน ก็เมื่อกี้เอลินบอก มนุษ ว่า ย์สั้นเงียบ ทำไมต้องขึ้นเสียงใส่เพื่อนด้วย เปล่าๆไม่ได้ตั้งใจนะ ว่าแต่ทำไมวันนี้ดูสวยจัง หน้าดูเนียนเป็นพิเศษปะเนี่ย Oh, they're really selling this Yeah, foundation. Mhm. Tell me about how this powder smooth out. Mhm. See, that's how they get you. ตั้งใจสวยมาหาพี่เหรอ Find the person with the most perfect skin and be like, look at what my ทำ foundation ไม did ส for อง me. คนนี้ Right. ดูมีพิรุษนะเนี่ย ก็พี่กับเอลินเป็นแฟนกันแล้วอะฮะ ตอนไหน ก็เราสารภาพรักกันแล้วก็ต้องเป็นแฟนกันแล้วสิ ฮะ What? ยังไม่ได้ขอเป็นแฟน จะเป็นแฟนได้ไง แต่ว่าเรา Fact. จุบแก้มกันแล้วนะ ฮะ Luna is here spilling all her Like, secrets.แต่ I'm like, องศา I asked for green juice, not the tea. ก็พวกพี่แค่จุบแก้ม แต่พวกหนูจูบกันแล้วค่ะ ฮะ Everyone is out here being like, here are my sexual secrets. อุ้ยขอโทษ เขาเผลออ่ะ She kisses are real kisses too, man. Right, thank you. เขาเรียกกัน
diminish my romantic เรา advances. อย่าไปยอมนะ เราเอาบ้างได้ไหม We must fight them. คุณแบบอุ้ยไปไหนออกก่อนสิ This is not enough socialization for one day. I will see y'all later. Oh, Mawen. He's like, nah. Hey, Marvin, It's gonna be Marlon and Tom. มึงมาทำอะไรวะ That's what it is. แต่งตัวมาแบบ I mean, I am not actually really focused. กูก็บอกว่ากำลังกายดิ100 วัน 1,000 ปี กูไม่เคยเห็นมึงออกกำลังกาย มึงคิดอะไรของมึงอยู่วะเนี่ย กูอ่ะอยากดูดีเพื่อน้องติน กูไม่อยากเป็นแค่พี่น้องเว้ย Oh, baby, you don't gotta change yourself for him. Okay, so I don't want Alien to change. I don't want him to change for somebody else. So 2 1 But I've been him, so I get it. 2มึงวิ่งตามกูนะไหมเนี่ย2 Oh, he's supporting him. Oh. กูเสียใจอ่ะที่กูเป็นพี่ต้นของน้องเขาไม่ได้อะเขาไหนวะก็น้องเจริญพรคนดีมีธรรมะของกูไงเอ้ยมึงชอบน้องเจริญเหรอมึงหยุดเลยนะอย่าเรียกว่ากูชอบน้องเขาให้เรียกว่ากูเป็นของน้องเขาทั้งตัวและหัวใจดีกว่าไม่แปลกใจแล้วที่น้องเขาไม่เอามึงอ่ะชีวิตมันก็เศร้าแบบนี้มึงเพราะงั้นเราต้องวิ่งมันเข้าไปวิ่งให้เหงื่อมันไหลออกมาจากรูขุมขนดีกว่าให้น้ำมันล้นออกมาจากตาเว้ยเราต้องวิ่ง All right, this is a bit intense. Okay. Not you running in Thailand in this sweater and these jeans. right? ไม่เห็นต้องบอกนี่พี่อัลฟา อัลฟามันก็คงเหนื่อยอ่ะ Oh, poor baby Mawen. I mean, I guess him and Tom or whatever, you know. Yes, from I don't know, rejectees to lovers. That's fine. That's great. That's a great story. It's a story. Right? Well, I ain't got nobody. You ain't got nobody. Let's be nobody's together. Alpha Top Club. เอลิน นี่มันกี่โมงแล้ว พอลุงกับน้าไม่อยู่ ก็เลยกลับบ้านดึกแบบนี้เหรอ Yep. แค่แวะซื้อของก่อนเข้าบ้านสิมนุษย์ ยังไม่ดึกซะหน่อย มีอะไรกันน่ะ แกอีกคน นี่มันกี่โมงแล้วทำไมถึงเพิ่งกลับบ้าน What time is it? ก็ปกติหนูก็กลับเวลานี้นะ แต่แกไม่ได้บอกพี่ไงว่าจะกลับเวลานี้อ่ะ อ้าว ปกติ ไม่เห็นต้องบอกนี่พี่อัลฟา Oh, wait. So her storyline's not about being left out of the relationship loop? Or maybe it is still. You might ถ้าไม่ได้บอกเลย be. หรอว่ามันไปไหนอ่ะ อยู่ดีๆก็ออกไปเลย หนูโทรไปก็ไม่รับสาย นี่ทะเลาะกันเพราะเรื่องเราหรือเปล่าอ่ะ I ain't ไม่ about ใช่ you. ไม่ใช่ คือพี่อัลฟาเขาโกรธแค่เราอะ Oh, no. แล้วพี่เคยถามไหมว่าช่วงนี้เป็นอะไร ก็ไม่ได้คุยกันเลยอ่ะ อยู่แค่กับเราเนี่ยแหละ Ooh. กินเลอะเป็นเด็กเลย พี่เข้าใจละอัลฟามันก็คงเหนื่อยอ่ะ เป็นพี่ก็ต้องดูแลต้องรับผิดชอบอะไรเยอะ เห็นแบบนั้นน่ะอัลฟามันมีเรื่องเครียดเยอะนะ ไหนจะเรื่องมหาลัยอีก ยังไม่รู้เลยว่ามันอยากเรียนอะไรอ่ะ แต่พี่อัลฟาเขาอยากเรียนหมอนี่คะ ก็ใช่ แต่มันก็ยังไม่แน่ใจว่ามันอยากจะเรียนจริงไหมอัลฟามันเป็นคนชอบวางแผน I get that. พอมันไม่แน่ใจ มันก็คงรู้สึกลอสอะเรื่องเราด้วย มันแทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันก็คงคิดว่าตัวเองเป็นพี่ที่แย่อะ Mm.
านอะไรกันดีคะคุณแบม วันหยุดโรงอาหารมันไม่ค่อยเปิดเลยค่ะครูเราสั่งมากินไหม หน้าปากซอยไหมเราเดินไปกินดู ใครอยาก ได้ค่ะ She looks so cute. Pants and I'm okay. I'm sorry. I love her dress. She's such an art ค teacher. รูแบมแบมภูนิดาสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าหนูมาทำอะไรที่โรงเรียนวันนี้จ้ะเนี่ย หนูแค่ไม่รู้จะไปอ่านหนังสือที่ไหนดีอะค่ะ ก็เลยมาอ่านที่โรงเรียน เธอมีอะไรเธอบอกครูได้นะอัลฟา หนูแค่มาหาที่อ่านหนังสือจริงๆค่ะครู เอาป้าครูไม่รู้หรอกนะจ๊ะว่าหนูเจออะไรอยู่ แต่ครูอยากให้หนูรู้ว่าที่นี่มีคนที่ห่วงใยหนู แล้วก็พร้อมที่จะรับฟังปัญหาของหนูอยู่นะจ๊ะ หน้าที่ของครูนะ Yeah. นอกจากการสอนนะก็คือการรับฟังแล้วก็ช่วยเหลือนักเรียนนี่แหละตั้งแต่ครูรู้จักหนูมาครูไม่เคยเห็นหนูมาอ่านหนังสือที่โรงเรียนในวันหยุดเลยนะ คือหนูไม่รู้จะทำยังไงดีอะค่ะครูทั้งเรื่องเรียน เรื่องอนาคตแล้วก็เรื่องที่บ้าน ทุกอย่างตอนนี้มันผิดแผนไปหมดเลยอะค่ะครู และที่ผ่านมาหนูวางแผนอะไรไว้แล้วจ๊ะ หนูอยากเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ หนูอยากเป็นหมอ อยากประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วหนูก็อยากเป็นพี่ที่ดี ที่สามารถจะดูแลน้องๆของหนูได้ So loud. แต่ตอนนี้หนูไม่มั่นใจในอะไรสักอย่างเลยค่ะครู หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่า จริงๆแล้วหนูอยากจะเป็นหมอหรือเปล่า หรือหนูอยากจะทำอะไรกันแน่ ตอนนี้หนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูเป็นพี่สาวที่ดีพอหรือยังทุกอย่างตอนนี้มันไม่เหมือนกับที่หนูคิดไว้เลยอะค่ะครูแล้วหนูก็พูดเรื่องนี้กับใครไม่ได้หนูไม่อยากให้คนอื่นมองว่าหนูมีปัญหาหนูไม่อยากเป็นคนอ่อนแอแบบนี้เลยค่ะครูมันไม่ใช่หนูเลยอะ ในโลกนี้นะมันไม่มีอะไรที่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้หมดซะทุกอย่างหรอกนะอัลฟามนุษย์เราอะไม่ได้เพอร์เฟกต์100%คนเก่งๆเยอะแยะก็เคยผิดพลาดก็เคยไม่มั่นใจแบบหนูนี่แหละ แต่ทุกคนมองว่าหนูเป็นคนเพอร์เฟกต์หนูเป็นประธานนักเรียนหนูเป็นนักเรียนตัวอย่าง อย่าสนใจว่าใครจะมองว่าหนูเป็นยังไงเลย หนูเป็นแบบที่หนูอยากเป็นก็พอจ้ะไม่เห็นจำเป็นต้องแบกความหวังของใครเอาไว้เลย แล้วมันต้องทำยังไงอะคะครู หาตัวเองให้เจอ ตอบตัวเองให้ได้ว่าความสุขของหนูคืออะไร บางทีความสุขมันอาจจะเป็นเรื่องแค่น้อยนิดมากก็ได้ แต่ถ้าหนูจึงถึงแล้วยิ้มตามได้ มันอาจจะทำให้หนูตอบตัวเองได้ว่า วันนี้หนูอยากทำอะไร หนูอยากเป็นอะไร คนเรามันไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็ได้ เราล้มเหลวบ้างก็ได้อัลฟาครูเองก็ล้มเหลวมาไม่รู้ตั้งกี่ครั้ง คนเรามันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบนะ แล้วเราจะเป็นคนที่ล้มเหลวไว้เพื่ออะไรอะคะในเมื่อเราสามารถเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้อะ บางทีอะนะจ๊ะความสำเร็จอะมันก็มาจากการที่เราล้มเหลวมาก่อนนั่นแหละและการที่เราล้มเหลวอะมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวบนโลกใบนี้นะ หนูอาจจะมองว่าหนูต้องเป็นพี่ที่ดีของน้อง มีอาชีพที่ดีเพื่อครอบครัว แต่บางทีอ่ะน้องๆอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้นะ ยังไงอะคะครู
เพราะว่าต่อให้พี่อัลฟาของเขาอะจะล้มเหลวหรือว่าไม่เก่งอะไรเลยสักอย่างแต่พี่อัลฟาก็ยังเป็นพี่ที่เก่งและก็พี่ที่ดีของน้องๆนะ Oh, baby. Oh, these หายไปไหนมา characters are so interesting and so กับแม่เราให้ชวนองศาไปกินข้าวเย็นที่บ้านด้วยอ่ะ ฮะ เมื่อไหร่ วันนี้ แล้วทำไมซันพ่อบอกเราอ่ะ I love these characters. All of them have so much depth. อัลฟามันไปไหนของมันอ่ะอัลฟา พี่อาม่า What? นี่พี่หายไปไหนมาทำไมโทรไปไม่รับ ที่หลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ หนูเป็นห่วง ใช่ มนุษย์ญาติอย่าทำแบบนี้อีกนะ Well, now y'all know how I felt last night. มึงหายไปไหนมา มีอะไรก็บอกกูได้ หรือว่าบอกน้องๆมึงก็ได้ ทุกคนเป็นห่วงมึงมากนะเว้ย ขอบคุณนะเราก็ขอโทษนะทุกคนที่ทำให้เป็นห่วงอะแต่ตอนนี้โอเคขึ้นแล้วมึงกับน้องสันก็กลับบ้านกันได้แล้วนี่มันดึกมากแล้วขึ้นห้องละ Alpha's a Capricorn moon. I vibe that. That's me. พี่ว่าอัลฟามันก็คงกำลังคิดอะไรได้อ่ะ ถึงได้พูดออกมาแบบนั้น ไว้ลองหาจังหวะเหมาะๆเราคุยกับอัลฟาดูนะองศา ฮัลโหลค่ะพ่อวันนี้ร้านลุงเปียกปิดอะค่ะองศาชอบกินอะไรเหรอคะ Wait, what are those raisins for? Don't cut that way. Right? That girl, you had a cutting board right underneath you. Please stop cutting it that way. กินหมูกรอบ Oh, raisins in rice. Interesting. ข้าวผัดอเมริกันหมูกรอบ มนุษย์ญาติเมนูนี้สั่งลุงเปียกทำได้ด้วยเหรอ What is American fried rice? The raisins? Not bad. อร่อย She's gonna become a chef. She's like, screw those sick people. อร่อยจริงปะพี่ทำเองอะ ฮะ วันนี้ร้านลุงเปียกปิดแล้วพี่เห็นว่าแกชอบกินข้าวผัดอเมริกันส่วนเอลินชอบกินหมูกรอบพี่ก็เลยลองทำดูอะ Thank you. ต่อไปนี้อะถ้าพวกแกชอบอะไรหรือว่าอยากกินอะไรหรือถ้ามีเรื่องหนักใจอยากคุยอยากปรึกษาพวกแกเข้ามาคุยกับพี่ได้ตลอดเลยนะ Ditto. You ก่อน first. หน้านี้พี่ไม่ค่อยได้ใส่ใจพวกแกแต่ว่าหลังจากนี้อ่ะพี่อยากอยู่ในทุกช่วงเวลาในชีวิตของพวกแกเลยนะ Okay, well, we both have girlfriends now. ม
มนุษย์ญาติมีอะไรก็บอกพวกเราได้เหมือนกัน ใช่ บอกพวกหนูนะ หนูก็อยากอยู่ในทุกช่วงเวลาของพี่เหมือนกัน Yeah, when are you gonna get a โด girlfriend? ยเฉพาะ ตอนที่พี่ทำข้าวผัดอเมริกันให้หนูกิน Not alien over there. เป็นเด็กเลย แล้วพี่รู้ไหมว่าทำไมหนูถึงชอบกินข้าวผัดอเมริกัน Because of the raisins? ก็ตอนเด็ก There are no raisins in American fried rice. I'm not opposed to them, but they don't exist. ไม่กินบ่อยเลยโอเคปะ But maybe that's like the Thai equivalent to like what we call Chinese food when we go to the restaurants. Like people in China eat this crap. Right? ว่าแหละ ถ้าชอบกินเยอะๆเลย Like เอลินกินข้าว called Swiss cheese and Switzerland. Swiss cheese. Not French fries. They're just fries. พี่อัลฟาเขาเคยทำอาหารให้เรากินตอนเด็กๆอ่ะ ตอนนั้นเราก็ว่าอร่อยแล้วนะ แต่มันก็นานมากแล้วอ่ะ พอวันนี้พี่อัลฟาทำให้อีก เราเลยรู้เลยว่า นอกจากพี่อัลฟาจะเรียนเก่งแล้วอ่ะ ยังทำอาหารเก่งด้วย โอ้โหองศาพูดซะเราอยากกินบ้างเลยอ่ะ งั้นไว้ครั้งหน้าจะมากินด้วยกันนะ เดี๋ยวเราบอกพี่อัลฟาทำให้ I was like, okay, fine. เรา All อยาก right. กินข้าวกับ Oh. พ่อแม่องศาด้วยอ่ะ Your parents ข้าว too. กับพ่อแม่เราเหรอ ใช่ พ่อกับแม่เราก็ให้ชวนองศามากินข้าวเย็นที่บ้านด้วยอ่ะ ฮะ เมื่อไหร่ วันนี้ แล้วทำไมฉัน ก็ It's better I tell you now แม่ than เราเพิ่งชวนเมื่อเช้าอ่ะ เราก็เลยมาบอกองศาตอนนี้นี่ไงทำไมหรอ Meeting the parents is like เราไม่มีเวลาเตรียมตัวเลย เตรียมตัว Right? อะไร แค่แวะมากินข้าวที่บ้านเราเอง นั่นแหละ นี่มันคือครั้งแรกที่เราได้กินข้าวกับครอบครัวซันเลยนะ มันสำคัญกับเรามากๆอ่ะ แปลว่า องศาจะไม่ไปหรอ ไม่ใช่ คือ ขอเวลาเตรียมตัวก่อน so frustrating. You have until tonight. Like, แค่ไปกินข้าวที่บ้านเราเอง girl, I got to womanscape. I got to get my I got to prepare conversation topics. I gotta get these edges under control. I gotta get these fingernails under control, the cuticles. Figure out which my grades I need to lie about to sound good. ก็ดีนะ เราโมเยอะเลย What do I have to do for the สวย future? อ่ะ ก็ต้องโมหน่อยปะไปไหม เย้ Oksa is gonna turn this into a comical moment. For sure. She is gonna. No, I have been over your house and I didn't see your family. Oh, here we go. Okay. น้องตินพี่นั่งด้วยได้ไหมอ่ะ ได้ดิพี่ชายมานั่ง I'm not your bro. Right? Never call me that. Never call me bro. Alright? So, it's too triggering. พี่ต้นจะนั่งหรือไม่นั่งคะ พี่ต้นนั่งมาแล้วจ้ะฮะ What? ผมว่าเห็นพี่ยืนอยู่นะก็พี่ต้นนั่งอยู่ในหัวใจของน้องเจริญนะจ๊ะ bombastic side eye หนูบอกกี่ทีแล้วคะพี่ต้น น้องเจริญไม่ต้องพูดแล้วล่ะค่ะเพราะพี่ต้นไม่รับความเห็นต่างนะจ๊ะ โอ้ยเชี่ยต้นมึงมานั่งดิ Okay, well, Ton and Marwin. No legs, yeah. มานั่งไอ้ลินนั่งด้วยกันดิ น้อง เวลามีคนชวนเรานั่งกินข้าว เราต้องพูดว่ายังไง Stop trying to domesticate her. Right. เอาไปกินบนดาดฟ้าไม่ได้หรอ ไม่เอาอ่ะ อยากกินที่โรงอาหาร ไหนรับปากแล้วไงว่าจะหัดเข้าสังคมอ่ะ I don't know how I feel about this relationship anymore. ที่อยากทำไมนะ I thought you were gonna like. นั่งดินั่งกินข้าวด้วยกัน เอ๊ะ Respect her หรือ boundaries. ว่า Guess not. น้องเอลินเนี่ยจะเขินพี่ต้นจนไม่ No, it's not you. ว้ายไอ้ต้นอย่าหลงตัวเองได้ปะ
ก็ขนาดตัวเราเนี่ยยังหลงตัวเองข Be นาดนี้ trying to win Sharion จะ over ขนาดไหน or จริงไหมจ๊ะน้องเอ Oh no! I'll say she Thank gonna you. Yes. ไอ้มนุษย์พี่เพชรชายเอลิน Well, I got personal boundaries. He was crossing them. I'm sorry. I can't be held responsible. ไปก่อนนะ bye. ไม่ต้องตามมา There. No. I am so on Alien's side. เป็นไรปะเนี่ย This is the whole thing. I'm like, 1 ปีเลยเหรอคะ Not only was Tom not respecting her space and being an asshole, but then also Luna was like, hey, I want you, like, oh my God. คู่ There's a lot มี to อะไร depress มีอะไรหรือเปล่าคะ จ้ะนั่งก่อนจ้ะซันคือพอดีโครงการแลกเปลี่ยนที่อเมริกาที่เธอเคยถามครูน่ะ ตอนเนี้ยเขากำลังเปิดรับสมัครแล้วนะ จริงเหรอคะ ถ้าหนูได้ทุนนี้ หนูต้องไปเรียนแลกเปลี่ยนช่วงปิดเทอมใหญ่ใช่ไหมคะครูนิดา อ๋อไม่ใช่แล้วจ้ะพอดีเขามีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนิดหน่อย ถ้าเกิดว่าหนูได้รับทุนเนี้ยหนูต้องไปทั้งหมด2 เทอมถ้ากับว่าหนูต้องไป1 ปีจ้ะ 1 ปีเลยเหรอคะ It's a little bit ใช่ more. จ้ะหนูมีปัญหาอะไรไหม Yes, I have a girlfriend. คุณครูนิดาคะหนูเอาการบ้านมาส่งค่ะ No, it's a วาง J1 บนโต๊ะ visa. ครูเลยจ้ะองศา I just got a girlfriend. มีอะไรหรือเปล่าซัน อ๋อพอดีซันอ่ะเขาจะไป ครูคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว หนูขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ Teacher's so beautiful. You don't want your paperwork? Okay. Oh, this is at the same time Elite's gone. All right.น้อง มีปัญหาก็บอกพี่ได้นะ ทุกเรื่องเลย พี่พร้อมฟัง บอกพี่ได้ไหมอ่ะทำไมถึงต้องพยายามทำตัวเป็นเอเลี่ยนแบบนี้ ลาเต้กลิ่นเหมือนองศาเลย Will you stop comparing me to this damn dog? อย่าเพิ่งเล่นจำได้ไหม แหมลาเต้อ้อนซันใหญ่เลยนะ เหมือนเจ้าของไม่มีผิดเลย เหมือนองศาจริงๆค่ะพี่อัลฟา แล้วองศาหายไปไหนอะ อ๋อ ขึ้นไปเปลี่ยนชุดอะค่ะ เปลี่ยนชุด จะไปไหนกันหรอ พอดีเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินข้าวเย็นที่บ้านหนูพ่อกับแม่ชวนนะคะ นี่แค่ไปกินข้าวเย็นถึงกับต้องเปลี่ยนชุดเลยเหรอ หนูก็งงเหมือนกันค่ะพี่อัลฟา ขอบคุณนะน้องซัน เรื่องอะไรเหรอคะ ก็เรื่องที่เรารักน้องสาวพี่อะ ก็น้องสาวพี่น่ารักอะ จริงๆองศามันเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
บางครั้งซันก็อดทนกับมันหน่อยนะ Fair หนูเข้าใจค่ะ Okay ฝากน้องสาวพี่ด้วยล่ะ ไอเด็กเนี่ยจริงๆมันอ่อนแอจะตายแม่เจอเราแค่วันเดียวอ่ะก็งอแงเป็นหมาหงอยเหล้า Okay, เรา support on. อย่าทิ้งน้องพี่ไปไหนล่ะ Amsa is not a dog alright อง let's ศา just นี่ก็ข้างรักเหมือนกันนะเนี่ย Pasta พี่ไม่อยากจะคิดเลยอ่ะว่าถ้ามันไม่เจอเราสัก2-3 วันจะเป็นยังไง What? Okay, we got it. I got the point. Thank you. ฆ่าตายแน่ๆเลย She will be devastated. Oh god. Like, she'll just end it all right then and there if you're not. Like, calm down now. I mean, we'll have to move her to like living on the first floor because her living on the second floor is really. เดี๋ยวพี่หาทิชชู่ให้แป๊บนึงนะ ซันก็อะไรขึ้นอ่ะ พอดีเราเหม่อไปหน่อยอ่ะก็เลย All over my white carpet. แกพาซันไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนไปเดี๋ยวตรงนี้พี่จัดการเอง ซันค่อยๆลุกนะ เดี๋ยวซันไปล้างตัวก่อนนะ เดี๋ยวเราหาเสื้อผ้าไปให้ ซัน โทษทีนะ พอดีมันเหนียวตัวเราก็เลยอาบน้ำมาทำไมองศามองเราแบบเนี้ย You're wet and naked in my room. ไม่ดีหรอ ไม่ใช่อ่ะ แล้ว Awesome. ทำไม Eyes up there แบบนั้นนะ Hey. Eyes Ma'am. Oh Ma'am. พอซันตัวเปียกแบบเนี้ย What you did, Dayton? Hold on, Lord. เราเพิ่งอาบน้ำมา You asked me to do me a little bit more. You did tell me to be aggressive. Sure. องศาจะทำอะไรอ่ะ ซันเป็นลูกหมาที่ตัวหอมไปนะ องศาบอกว่าเราเป็นลูกหมานี่เราควรดีใจ You call me a dog all damn episodes. Look at Elsa. All of a sudden, she just. เราอยากอยู่กับซันแบบนี้ทุกวันเลยอ่ะ Y'all just laying it on thick for her. My เราก็ God. เหมือนกัน อยากอยู่ด้วยทุกวันเหมือนกัน See, your partner in a child changes that for you. All of a sudden. So, เลิกเอียงหรอก what you know? What you try to do? เราอยากให้องศาเป็นของเราคนเดียวอ่ะ พูดแบบนี้หมายความว่า So I guess we just ain't gonna make it to my house for dinner. It's fine. Nah. She in her room in a towel. Cheryl? Okay, go ahead, officer. Oh, try. Oh. I think he was getting all this now. Hold on. Oh my god. The vapors. Where am I smelling salts? Hold on. The tippy toe. Oh. Of course, that's where y'all want to end the episode, child. They didn't make it to dinner. ทำอะไรที่วัดดึกๆดื่นๆแบบนี้เรา Oh he makes a return ปกติเลยมาหาที่พึ่งทางจิตใจ เราต้องหาวิธีช่วยน้องแล้วล่ะอย่างน้อยก็ในฐานะกรรมการนักเรียน ไพ่เนี่ยบอกว่าครูนิดากำลังตกหลุมรักใครบางคนอยู่ They're lying
นี่ครูนิดาอยู่ในฐานะเฟรนด์โซนเหรอคะ She's so cute 1 ปีมันนานไหมอ่ะ มันก็นานนะ นานพอที่อะไรหลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงได้เลยอะซันถามทำไมหรอ เรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะสอบชิงทุนไปเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกาดีไหม do it อะไรนะ Okay, well, at least they're having a conversation soon. Because if this were a BL series, that conversation part would last another 6 episodes. So. They are efficient here in GL world. Right. Like, we don't play around. We know communication. We can talk. Okay, 23.5, episode 9. A lot happened and a lot of plot points have been set up for the next episode. There's the Ongsa and Sun exchange dilemma. Do you go, will you be okay with the year? The switch in their energies as the dominant one, I don't know if that's the right term, but because I don't know anything about that, but it's captivating to see Ongsa take control all of a sudden when she's usually like, I'm just a nice person. I don't know what her vibe is, but the dog comparisons throughout the episode, I am like, so many. Please stop. I mean, I guess it's cute, but like, obviously, I don't think Ongsa was enjoying it. I don't know, whatever. Luna and Aileen, that's an interesting plot point. I think Luna has the best intentions, but it's gonna be about negotiating boundaries, it feels like, which is a good lesson. Alpha got a lot of character growth. Not character growth, character insight. I guess she grew a bit as well. The show seemed like it discussed something quite real. That was nice. And Mawin and Ton, it's not sailing. Mawin and Tin, I don't know. Nothing sailing. They're all just shipwrecks, that foursome. I don't think Sharion has any business liking Ton unless Ton does a complete 180 in his personality. Mawin exercising felt real. As in, sometimes a girl's gotta do what a girl's gotta do for someone to look at them. And it's like, I guess sometimes we preach, just be yourself, don't change. But I don't believe in that, to be honest. I'm like, sometimes you have to put in a bit of work, be better. So, you shouldn't feel like you're not enough at the same time. So it's complicated. Anyways, what is your thesis, DC? Just thesis. My thesis. A thesis on why Aileen deserves justice. Well, she does. Go ahead. She does. Alien allowed Luna into her space and allowed her to start to trust her. And she did that kind of like cautiously. But then when Luna got into that space, she was like, I accept you for who you are. She's giving that, okay, I'm coming to where you are and I'm meeting to you where you are. And it's almost like a Trojan horse where it's now she's kind of flipped it and like, but I also want you to do all these other, I accept you for who you are. Now do everything else that you haven't been doing before. And especially at that one point at the end where Luna was like on her hand, she's like, why are you pretending to be an alien? I'm like, okay, well, you're not accepting who I am, who my identity is. And that is kind of like, okay, you know what? This is her identity. This is who she is. This is who she is. This is all about it. And now all of a sudden you said you were going to accept her. Now you're not going to accept her. That is like it's kind of fucked up. It is really fucked up. And I'm just like, you either appreciate the girl the way she is or you never did. So, I mean, there's just kind of like, and there's nothing wrong with Alien from what I see throughout the series, because even with the thing with Ton,
he was getting in her face. And it's really fucked up. It's like, oh, people were surprised about Alien. How about Todd? He has been a consistent problem. He's been a habitual line stepper. It is fine the way she reacted, and he doesn't understand boundaries. He doesn't understand boundaries with everybody in the freaking series. She's fine. She's not trying to change none of y'all, but y'all are trying to change her, and she's just let her be on the roof and look for aliens and all this other kind of stuff. But it's that lack of acceptance of who she is, and not even trying to protect her, which is like if you don't, leave her alone. Just leave her alone. She wasn't bothering nobody. Alpha was very interesting because I've said it before, she has that matriarchal energy about her, but then also it ties in because a lot of women who are strong matriarchs, they are carrying a lot, and they really they don't really break down or anything like that, and all that stress gets to you. And I was also listening to her, and it was that, okay, well, I'm going to be a doctor, and then I'm going to take care of these people, and she's so busy about taking care of everybody else, but she's not taking care of herself. But then also going, okay, I want to get into a good school, I want to get into a doctor. But it didn't sound like those are the things that she wanted to do. Because I remember that, like, when I got out of high school, I went to go into computer science and stuff like that. And because I thought that's what it's supposed to do. And that's the path and stuff like that. But then she started cooking, and she thought she had to be strong for everybody else. But then also that created a wall between her and everybody else. Because, all right, I have to be strong for you, but you also don't know my pain and what I'm going through and things like that. It was just, she was so very interesting. And then she had the older teachers, the teachers say, hey, you know what? And that lesson about failure, is you learn what you can and cannot do, and failure is not a bad word. And I've talked about the human's relationship and post in modernity about failure before, and how it is so weird that we try to avoid the thought and idea of failure when the idea of failure guides us through everything we do. Because sometimes we won't start anything unless we're not going to fail. And then there's some things we don't even do because we're afraid to fail, but you don't know your limitations. And sometimes that failure is just the idea of, okay, I have a set outcome of how this is supposed to happen. And if I don't get that outcome, then it's a failure. No, maybe you gain something else. And so it's all of this other kind of stuff, which was a very, very deep philosophical point used by Alpha. Alpha was used to make that very deep philosophical point. But it is, yeah, like I said before, Alpha is a very, very interesting person. And so, yeah, I'm just enjoying everything. And Onsa, when she came up and she was just like, I think what it was, and I think this is the change in Onsa as a round character. A lot of her holding back is because she's nervous and she doesn't feel safe and all this other kind of stuff. I think at that point where she is making advances, she feels safe with Sun. And it's not like she feels safe to do that. They've created a safe space in her room with a towel. And Sun coming out like, well, we've had a real kiss, y'all. So it is. I really want Luna to back off again.
I just really do want it. And Alpha is she's going through a process of that, and it'll just be interesting when all said and done. So it'd be interesting to see where the Alpha goes or what she discovers. But I kind of get where Luna's coming from in terms of like I understand her character, which is a bit like optimistic. Like she's always been quite optimistic in the sense that she thinks things will just work out for her, like because she's so popular and stuff, and she has been Luna getting into Aileen's space and stuff. She assumes that their relationship is going so well that she can get Aileen to compromise into her hobbies, which is like hanging out with her friends and stuff, which is like interesting because like, you know, couples aren't always going to have the same hobby, but she has this sense that she can goad Aileen, or she can, because she's successfully got Aileen out of her cage so far, she can continue doing that. So she's like, you know, let's get you to socialize. It's good for you. Let's get you to hang out with my friends because that's what I want to do. So I think Luna just has that, a mixture of like confident optimism that, yeah, she'll do things and it'll work out for her because Aileen's just going to enjoy it. Because I have that same line of thinking. She's not considering Alien then. She's only thinking about herself, and so she shouldn't be with Alien. Well, I think she thinks Aileen will come to enjoy it. Like, we see it with Tom and everything else. She's not enjoying it. No, I'm just saying, I get Luna. It might work for her, it might not. But, like, yeah, Topher, you don't have to drink all that water. You know. That's none of my business. I'm just watching y'all. Go on. I'm just saying that's where I think Luna's coming from, and it's not necessarily like bad. It's just they've got to figure out a place to compromise, like to meet. If she didn't like her to begin with, she does. You shouldn't have let her. You don't get into a relationship. I can fix him. I can fix him. I mean, let's not go that far. I love you fixing a lot of people. Right, Topher can fix people alone. You know, we can all fix people. No, we can't. Leave them alone. Move on. Well, to play devil's advocate for just a moment with Luna, there's part of me that I won't say I agree with her approach because I don't, but there's part of me that kind of sort of quasi wants to understand just the headspace she's in, because like, yes, I think she genuinely likes Aileen for who Aileen is, but Luna is a social creature. There are couples who enjoy doing things with their significant others and others in a public space. Some couples want to, hey, let's go on double dates, let's hang out with forever. Me, I'm like, I'll stay at home, you have fun, you know, have all your independence. But like, you know, some people want to have that sort of, I understand having that like private time with your significant other, like, yes, this is our special time, but sometimes you want to have public time with your significant other. And I get that. So I can kind of understand Luna wanting to enjoy Aileen in a public setting, enjoy Aileen with others, like, hey, this is my girlfriend, blah, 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 hey, blah, blah, blah. But Aileen obviously is not. She's been shown time and time again to not be the most social creature. So, you know, we knew this coming up front. So I don't agree with her approach of, hey, let's just force you into your trauma and hope that, you know, you thrive. Let's just you just go socialize. I understand the result she's trying to get, but I don't think her approach is the most well thought out. But also, she's a 16-year-old child, so I don't expect her to have the most thought out plan in the world. Unlike an adult here who doesn't know better. That being said, I felt very uncomfortable for Aileen throughout this episode. There were so many points that just made me feel uncomfortable. And like with Aileen and Malwin, two things that just
the thing that kept popping up in my head is like, if they wanted to change for their own whatever reasons they may be, fine, I'd be fine. Like if Marlon was running because he's like, you know what, I want to be a little bit more fit, or you know what, like I know me, like if I'm going to be doing a show and I know that show is going to be a little bit more exhaustive, I'm like, okay, well maybe I'll spend a little bit more extra time on the treadmill a couple weeks leading up to it just to build up my stamina. Maybe I want to, you know, make these changes for myself. Oh, I thought you were gonna say like, you know, explicit shows. No, I don't know what you do on the stage. I tell you what I do before every recording session. I teach the children about reading and writing and eating healthy. My goodness! Wow. So you don't do explicit shows? Not for the children. Not for the. I mean, no, but like that you were. I'm not trying to end up on that list, sir. But you were coming one day. Drag once. Chris Hansen's going to be right there. You performed in clubs. Could you have a seat? Okay, you know what? No, yes, I have done, you know, adult shows. Yes, yes, sure, yes. Let's be clear. Yes, but like for me, like if I'm doing those things, like I'm making those changes because I want to see whatever change in myself or whatever reason. I'm making those changes for me. I'm not making those changes because somebody is telling me I should have to make this change, or I feel like somebody would like me better if I make this change. So if Aileen wanted to wear makeup or wanted to socialize or wanted to cook dinner for Ongsa and Alpha because she wanted to, I'd be like, okay, fine, go ahead, make your little blah, blah, blah. But the fact that it feels like everything that she was doing, as fun as it may have been at times to see her kind of like, yeah, I'm socializing. It all felt rooted in, hey, I'm not doing this because I want to. I'm doing this because this person over here who I like wants me to do this. And that's where I'm like, I don't want you to have to change for somebody else. You shouldn't have to change to get some love in. If you want to change because you want to change, that's fine. But you shouldn't have to change because you want somebody to like you. So, yeah, I feel like Aileen was just hurt on a fundamental level because, like you said, she let down that wall, she let down that guard, she let this person into her space, and that person, while it probably wasn't her intention to be like, hey, change everything about yourself, it did come off kind of that way in that moment, especially with Ton not knowing personal boundaries. Because again, I would probably do the same shit. Like, I'm much better at socializing than Aileen is, I will say that. But still, if I was uncomfortable in a situation and somebody's just like all up in my face, like, hey, is it me is it me you're looking for? I'm like, look, back up, sir. I need you to just, So like, I get why Aileen freaked out. She's been shown time and time again to not be good in social situations. You guys have established this as one of her characteristics. Back when y'all were having group meetings in episode 3 talking about how do we fix her? How do we change her? How do we help her? Blah, blah. You know she's not good in these social settings. So you guys thrusting her in this and then expecting her to just turn around and be okay. It's not good. It's not good. So I can understand why Aileen is hurt. I can understand when Luna came up to see her afterwards, like, hey, and Aileen just took her hand off. She didn't say a word. She just walked off. She just shut down because she's been hurt on a level that it hurts much more when it's someone you let inside to the deep places and they hurt you. Like if it's somebody on the outside who's just like those 5-year-old kids who were teasing her in the library however many episodes ago, fine, whatever. If that's just some asshole on the outside, I'm not trying to be their friend or anything, but like when you let them into that special place and then they kind of betray that trust, it's like so it sucks. I hate that for her. I still don't know what's going to happen with Mawin. He and Tin don't seem to be anything. That ship's not at the harbor. It's not sailing. I don't think it's even been built yet. Like all the pieces are still in the warehouse. I don't know. I have no idea. Like the prospect of them being a thing
back in episode 1 had me so excited, and now we're just here. So I don't know. Ton, I can see probably something happening with him and Charon, maybe. Like if this were a BL series, I could see how that whole storyline would morph into like, oh yeah, she's playing hard to get, she doesn't want to be with him, but then she magically finds something about him she likes, and yeah, they're happy together. But since this is GL world and everything's just flipped topsy-turvy, what else don't happen? But yeah, I don't see any love happening for my sweet Malwin, and it makes me sad. I am happy to see the teachers getting their little love connection on, though. That makes me happy. Alpha felt some things this episode, and like DC said, a lot of great discussion points were brought up through her characterizations, and I appreciate what they did with her. Who else? Who else is in this series? Oh, Sun and Onsa. Sorry, I haven't even talked about that. Oh yeah, the whole reason we came for this series. Yeah, I do love seeing that sort of dynamic shift when Onsa and Sun, where Onsa's just like, hey, I'm kind of this aggressor in this relationship right now. Not all the time, behind closed doors, or like DC said, in those safe spaces where she feels comfortable, and it's like, you know what, and there's just something about seeing the person you like in a towel for the first time that just gets your heart beating a certain way. It gets the blood pumping and makes you a little braver, a little gutsier, makes you a little, I'm surprised they didn't have the kitty cat sound effects just sound like just purring all over the place like they've had the last 2 or 3 episodes. Kitty cat was tame this episode. But yeah, so it's nice to see that sort of, cause it reminds me of when I first fell in love with Milk Love. Bad Buddy, Milk was that sort of dominant aggressor in the relationship. I like that. I like that dynamic. I like this dynamic too between the two of them. But yeah, it was nice to see towel time. I need Luna to change. No, to back off a little bit. I just think that they need to have more conversation, Luna and Aileen. I think they need to have more conversation and like set like expectations and boundaries as to what it is they're looking for, because Aileen felt that she found someone who was going to accept her for her, and Luna was accepting her for her, but then now she's like, now that I got you, can we come back this way? And it's like, we should have made that known up front before I let you in. And so I think we just need to set some expectations and some boundaries and just have some discussions and whatnot. This whole, hey, why do you want to be an alien so bad? Maybe we have that conversation before we decide to be girlfriends, not once, you've hurt me in front of this group of students. So I just need them to have more talks, which I'm sure they will. I like your point, Topher, about because we saw in this episode when Alien left her own devices, she was putting on the makeup. Even if it was product placement, she was still like, okay, she did it, and she wasn't asked to experiment. Right. Let me just try this. But then like her everything else, it was like, oh, because someone else asked me to do this. So, and she looked so uncomfortable. And she has interacted with her cousins and her sister before. Right. Like, it's not like she's this like incommunicado or anything like that. It was just like a really forced thing. Edison's face. Incommunicado. Incommunicado. Yeah, it's now. Is she related to avocado? Incommunicado. Okay, you know what? Whatever. I don't know. When Alien feels safe, she does stuff.
And I was just really disappointed. Maybe because we got that little sweet thing where she came over and she was in her like, I like the stuff too. I like this stuff too. You know, I'm not human. I'm the moon. You know, Luna. I put Luna up on a pedestal like that. She's human too. Right. So that's the only thing. I was just like, oh. Right, it's both your fault for putting Luna up on a pedestal, for thinking that she was this perfect, open-minded human being, when she's just another flawed person like the rest of us. Like the reason that she got with Aileen is because she is such an aggressive personality. What? Like, she is such an extrovert. She's the one who came knocking down Aileen's doors, broke down her barriers, and was what like, are you talking about? Are you just talking just to hear yourself talk? If that was Luna's personality, they would have never gotten together. Like, it's both of them coming together and evolving together as a couple, you know, but they had to start somewhere. So, like, I mean, we can be disappointed about this situation, but that's just who Luna is. So. Well, I need her to change. As I talk about, I don't want these characters to change for outside forces. I need Luna to change. Thanks everyone for watching us here at 23.5 Femmes React episode 9. Please leave us your comment. Thanks for your support. We'll see you next week. Bye-bye. Bye-bye. Take care. See you later.